Dai majaw ndai gunglau hpe dang kau lu na matu gaw, na makau gaw Yesu Hkristu nang hte rau nga ai ngu hpe nang dum mu. Na makau gaw Yesu nang hte rau nga, Madu e, ngai n dang di sai, ngai hpe sai la e, Madu e, ngai hkrai n dang galaw sai, ndai mayak, ndai chyam jau lam ni, ngai hkrai n dang di sai, Madu e, ngai hpe sai la e, ngai hpe karum la rit, na makau kaw nga Yesu hpe tsun dat u. Yesu gaw nang hpe sai la na, Yesu gaw nang hpe hkye la na, Yesu gaw nang hpe asak jahkrung na, Yesu gaw nang hpe ngwipyaw lam jaw la na re. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, manap hpring hprang mungga hta e, anhte KBC muna kyik hkai kaw nna shatsam ai hte maren, dai hpawt manap Karai Kasang mungga hpe karan kajan lu ai hkawhkang lu la majaw, sayang ai muna kyik hkai komiti hpaw ni, sayang ai yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu hku re. Dai hpawt gaw anhte manap hpring hprang online kaw nna Karai Kasang mungga hte garan ai shaloi, mungga ga baw hku nna ta da gaw, kataw yang bai rawt u ngu ai mungga hte tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe n-gun atsam jaw mayu hku re. Ga Shagawp laika daw kaba 24 kaji 16 hpe hti na nngai. Kaning rai nme law, dinghpring ai wa gaw sanit lang kataw di mung bai rawt lu na ra ai. Tara nlang ai wa chyawm gaw, tsinyam tsindam de htum mat na ra ai. Tsawra nu wa ni, anhte mungkan ga ntsa asak hkrung wa ai ten ni hta, anhte ga ga ai mi rai rai, ja hkumhpraw tam ai mi rai rai, jawng lung ai hpaji shakut la na mi rai rai, lam shagu hta anhte myit kataw ai ten ni, yak hkak jam jau ai myit ru myit tsang ai ten ni nga hku re. Dai majaw ning re ai ten hta, anhte myit kataw yang, ning rai nna kataw hkrum yang, bai rawt lu na lam mungga gaw tsun da nga hku re. Abraham Lincoln mung tsun ga ai, ya shi a rung na ma ni hpe, shi masha ni hpe tsun ai, nang kataw mat na hpe ngai n hkrit ai, nang bai n rawt wa na hpe sha ngai tsang ai, ngu na tsun ai lam nga ga ai. Dai majaw dai ni anhte mungga kaw ting anhte yu na la kasi lam hta gaw, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 14 kaji 30 hta Yesu tsun ai. Rai timung, nbung hpe mu jang shi hkrit nga ai, dai rai nna, hka hta lup bang wa jang, shi gaw, Madu e, ngai hpe sai la e, ngu nna jahtau wu ai. Ndai Chyum daw gaw anhte Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 14 kaji 22 kaw na 36 du hkra rawng ai Yesu hka ntsa hkawm ai lam rai nga ai. Dai majaw ndai gaw yu dat ai shaloi, shawa masha ni hpe grai n shabawn yang, sape ni hpe Galile nawng a wora hkran de rap wa shangun ai. Rap wa shangun re hpang e, shi gaw shawa masha ni hpe bai shabawn kau nna, shi gaw dai bum de lung mat wa na akyu hpyi ai. Dai na shana de shi gaw bum na bai yu wa na sape ni kaw hkan sa wa ai. Dai aten gaw shana de, anhte myi mung nayi hku nga yang gaw, hkying 2 hte hkying 6 lapran kaw re nga lam hpe hkaja mu lu ai. Ning re ten hta, panglai ni gaw shana na nbung ni, bungsha ni bung rai nna, hkaleng ni kachyi mi hta, dai majaw hkaleng ni gaw hkali kaw hpung hpung a dut hkra, shana ni maring maring wa ten mung rai rai, Yesu gaw hka ntsa hku shanhte kaw hkan sa wa, shanhte hkrit tsang na re nga na hkan sa wa, re shaloi, ndai sape ni gaw shi e mu jang hkrit ai. Shi e mu jang hkrit sai, dai majaw shana maga de bai rai rai jang she, a, ndai gaw myin la rai kun law, num la rai kun nga na she, shanhte hkrit kajawng na marawn ma, re shaloi Madu gaw, hkum hkrit myit, ngai she re, nga nna tsun ai. Dai shaloi ndai Petru mahtang htan nna, Madu e, nang rai n yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa lu na, ngai hpe shaga la e, ngu wu ai. Shaloi ndai Yesu gaw, sa rit, ngu dat ai. Dai majaw, Petru gaw hkali kaw na yu nna shi kaw hkawm sa wa shaloi, nbung laru hpe mu dat ai majaw, shi hkrit mat ai. Dai shaloi nbung laru hpe mu na hkrit ai majaw, shi hka hta lup wa, myit hti Chyum daw rai nga ai. Dai majaw, Madu e, ngai hpe sai la e, ngu shaloi, Yesu Hkristu gaw kaja nan shi hpe e, lata ladawn la nna, ai n kam ai wa e, hpa majaw kam shut nga n ta, nga na shi hpe bai shaga la lam, bai hkye la lam, ndai kaw mu lu ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte mungkan kaw gaw dai hku sha rai nga ai, ndai ga Yesu a hka ntsa hkawm ai ndai lam gaw, dai ni anhte gara hku n-gun lu la na rai ta nga yang, ndai Galile nawng gaw ndai mungkan rai nga ai, mungkan ga rai nga. Bai na hkali ngu gaw, nang anhte ni, anhte shinggyim masha rai nga ai. Bai na Satan manat ngu gaw, nbung laru zawn, Galile nawng gaw makau grup yin bum grai kaba ni hte shinggrup da ai. Dai majaw nbung gaw gara kaw na bung na gara de bai sa wa na n chye ai. Dai majaw dai wa nga hkawn sha na, nga hkan sha na nga ai. Petru ni gaw hka lam atsawm chye, nbung bung jang kaning rai nna atsawm chye, dai majaw hkrit ai. Dai majaw nbung laru gaw gara kaw na mung mai bung wa majaw shanhte hkrit ai. Rai timung, Yesu Hkristu hte rau re ai shaloi, Yesu Hkristu hpe shaga dat ai shaloi, Yesu Hkristu gaw shanhte hpe ndai asak hkrung ai lam bai jaw ya ai, nbung laru hpe shazim kau ai, hkaleng ni hpe shazim mat kau shangun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni mungkan ga kaba la ai, dam lada la ai mungkan ga gaw, anhte asak hkrung ai shaloi, agung alau ngu gara kaw na mung mai shang wa ai, gara kaw na mung mai shang wa ai ndai agung alau. Dai majaw ndai agung alau hpe dang kau lu na matu gaw, na makau gaw Yesu Hkristu nang hte rau nga ai ngu hpe nang dum mu. Na makau gaw Yesu nang hte rau nga, Madu e, ngai n dang di sai, ngai hpe sai la e, Madu e, ngai hkrai n dang galaw sai, ndai mayak, ndai chyam jau lam ni, ngai hkrai n dang di sai, Madu e, ngai hpe sai la e, ngai hpe karum la rit, na makau kaw nga Yesu hpe tsun dat u. Yesu gaw nang hpe sai la na, Yesu gaw nang hpe hkye la na, Yesu gaw nang hpe asak jahkrung na, Yesu gaw nang hpe ngwipyaw lam jaw la na re. Dai re majaw, anhte shinggyim masha asak hkrung ai lam hta, myit kataw ai ten ni, myit ru myit tsang ai ten ni, myit daw myit hten ai ten ni, grai nga ai ten hta, na makau gaw Yesu nga ai, na makau kaw nga Yesu Hkristu hpe shaga dat u, shaloi Yesu Hkristu gaw nang hpe sai la na ra ai. Dai majaw, anhte myit daw myit hten yang, kataw hkrum yang, na na hkum kataw i, American tam da dingsa rai nga Abraham Lincoln tsun wa hte maren, n kataw nan ai sha bai rawt u, nga tsun da. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu hte rau re yang, na a yak hkak lam ni mahkra gaw ngwipyaw ai lam, nang bai rawt lu na lam, nang bai asak hkrung na lam, lu la na re, ngu na, dai hpawt manam n-gun atsam ndai jaw let hpungdim ai hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga.